viewers, once again, apna sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video welcome kura janai di ase. Aji toh moi busti te ahi kena ase. Aji busti khan nodi te, nodi khabole ahi kena ase. To apna khan ke aji laga community fishing kobo na traditional fishing kobo, etu tu kinaka hoi ase, to apna khan ke dekhai dibole etu video loi kena ahi ase de. To please watch and enjoy the video. Etia nodi pongchibo. Nodi pongchibole ase. To bosti manu khan age pra jai jaise. Moikhan etia pongchise mon pra aha pra. Moi khan pra youth tham koi, yani poila pra hi forefathers khan pra ekta specific nodi laga jaga pra mas muribo nimite locally available dawai hi kobo. Etu thala jaga ke youth tham koi. Etu jaga tak to moi jabole naparibo. Etu jaga to yate pra opor te jai kena ase. Pathor khan bi bishi slippery ase. Etu pra moi kiman pare, iman hi nodi laga jaga khan bi viewers khan apna khan ke dekhai dibo de. Naga khan nohoile dusra tribal manu khan pra bi nichu laga nodi te jai kena community fishing or traditional fishing tu practice kure. Etu nishina hi Yujing busti manu khan every year etu Jeyam nodi te community fishing tu practice kuri thake. To aji bi apna khan ke community fishing tu kinaka thaki ase, etu apna khan sob ke dekhai dibo de, viewers. Aji na, etu loi kena mas tu dhuribole ase. To moikhan etu opor te jabo olai. Kile mane bosti manu khan opor te sob jaise. To moikhan etia opor te jabo. Etu bosti la pastor ase, tai bi ahi kena ase. Sabi, nodi tu bishi dangor ase to. Paribo nai dhuribole. Eh, Kauki, aise? Dhurise na nai? Manu khan bishi rukhi kena ase. Etu manu bi ahise pare to. Thik ase. Sabi, bosti khan. Pung pang ase changko. Hey, mas dhurise. Ayo ma. Kencang. Opor te jai sabo. Tate bishi jun rukhi kena ase. Sabi, pathor te bishi slip ase to. Aste aste berabo lagibo. Bisi bhag bosti khan toh opor te ase. Moi khan toh niche side para utha para bosti khan ke log pabo napare. Kunuba yate buhi kena ase. Khan bi. Etia tak mas tu dikhai nai. Viewers, yate ekta paise moi re. Tate bosti laga deputy ang be thik pani bithor khusi kena. Sabi, mas thurule. Pasong. Oh, Pasong. Pasong. Thurise. Khoi, khoi, khoi. Sabi. Etu deputy ang pra thura duita. Ya, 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 ya. Ale, ya, tu, chabo. Ale, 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 ale. Hey, ya, tu, dangor wala paise. Hey. Woo! Sabi. Hey, manya. Manya ekta paise de. Tinta paise. Yo. Chago. Chingam na angan ngan chago. Sabi. Sabi ro pani bithor dance kuri ase. Aro bi dance kuribi na. Na giribi de pura. Dangor wala ekta paise de. Sabi sob manu ready kuri ase net thuri kena. Net bi tai lagai bishi dangor. Sabi. Yate dangor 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 tinta charta toh thurise de. Moi toh thura nai, bishi miss kuri dise. Upai nai. Bosti manu khan. Viewers, niche side te nodi toh eneka ase. Jaga bi bhal hoa pra maiki bacha khan toh ifale mas dhuri kena thaka viewers khan apna khan ke dikhai di ase de. Hey, thurise na nai o? Bishi jun etia tak bi aha nai. Yate jama hoi kena bhat khabole ase. Aro yate former ENPO president, yate bosti laga angba, tai bi ahi kena ase. Tai jun ba lead kuri kena aji bosti manu khan traditional fishing nimite aha apna khan sob ke dikhai di ase. Viewers, aji toh hoile sabi, unlucky, pani bi bishi girise de. Awai. Mas bi thura manu khan para bishi thurise. Bishi bhag moikhan toh thurai nai, hoile bi upai nai. Enjoy kuribole aha ase. To aji moikhan bosti khan para etu nodi te mas thuribole ahise. To bishi bhag bi aha nai, bishi jun bi aha nai. To viewers khan, apna khan ke etu Cheyam nodi te ase, Yechung laga. To aji mas thuru la ase de, etu janai di ase. Etia moikhan sabi, pani tu bishi dangor ase. Etia cross kuribo. Pani current tu bishi takot hoi ase. Awai, awai, awai. Pani current tu bishi ase toh, chutu ase, nodi tu eman dangor nohoi, hoilebi current tu na. Hey. Viewers, etia moikhan bosti pongchi kena yate didi la ghor te rukhi kena jabole ase. Etu hoile Yechung bosti ase. Yate para jai jabo. Aji moikhan ja nodi phale. Aro ephale toh Mon town jabole rasta ase. Aro etu toh bosti area ase. Ajikali summer hua para toh bosti area bi bishi kina ase. Grass khan bishi olai ja para eman toh sundur nai de. Main bosti junction toh opor te ase. Etia apna khan ke dekhai dibo. Motram ghas, viewers. Motram toh paka nai hoile bi ekdam bhal para olai kena ase. Etu bosti main area ase. Apna khan ke dekhai di ase, Yechung bosti kineka ase. Time paise koile toh thik para dekhai dibo thakise, hoile bi aji community fishing laga naam te ene short short ena dekhai di ase. Sabi, cloudy ase. Etu para jaga khan bi bhal para nadikhibo. Etia Yechung laga ene junction ni kobo. Main junction te etu jaga ase. Etu poila toh ground nimite use kuri thakise. Hoile bi etia toh enaka rakhi di ase. Main ground toh niche phale banai kena ase ajikali. Etu Yechung bosti laga view apna khan ke dekhai di ase. Etu toh hoile dangor baba la ghor ase. Aro church tu utu tate ase. Short te viewers khan apna khan ke Yechung bosti laga ene side part te eneka dekhai di ase. To aji laga video iman te ses kuribo. Thank you.